El hijo del carpintero. Mateo creció escuchando que no llegaría lejos. Su padre era carpintero y él aprendió a trabajar la madera desde niño. Con el tiempo, comenzó a tallar figuras tan hermosas que la gente empezó a buscarlas desde otras ciudades. Cuando un periodista le preguntó cómo había logrado tanto, Mateo dijo: transformé las palabras que me herían en la madera que me dio de comer. Enseñanza. No te detengas en las voces que dudan de ti. Convierte cada crítica en el martillo que da forma a tus sueños.